إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Membagikan zakat. Nah, segala macam zakat tersebut diberikan kepada mustahik, yaitu orang yang berhak menerimanya zakat, yang telah ditentukan Tuhan di dalam Quran, seperti firman-Nya, "إنما الصدقات للفقراء," satu, "والمساكين," dua, "والعاملين عليها," tiga, "والمؤلفة قلوبهم," empat, "وفي الرقاب," lima, "والغارمين," enam, "وفي سبيل الله," tujuh, "وابن السبيل," delapan. Nah, jadi delapan golongan inilah orang nang berhak menerima zakat. Artinya, zakat ini diberikan kepada fakir, miskin, kemudian orang yang mengurus, yaitu amil zakat, orang yang baru masuk Islam, penebus hamba, budak, orang yang berhutang, urang nang tahutang, kemudian sabilillah, dan orang yang pergi ke negeri zakat, yaitu urang nang musafir. Maka nyatalah bagi kita yang berhak menerima zakat itu, yaitu delapan macam orang-orangnya. Tetapi jika tidak didapat kedelapan macam itu, diberikan kepada yang ada, jar sidin. Nah, jadi di sini hanyar dijelasakan sidin kena siapa-siapa nang delapan golongan yang berhak menerima zakat tadi. Yang pertama, satu, urang fakir. Adapun arti fakir ialah orang yang tidak mempunyai harta dan perusahaan. Artinya, urang ni kadada beisi gawian, harta kada beisi, gawian kada beisi jua, dan usahanya tu kada jelas jua. Tagantung disuruh urang, bila urang begawi, begawi, kada, kada. Nah, itulah urang fakir. Atau ada jua mempunyai pekerjaan, tetapi tidak mencukupi separuh belanjanya. Nah, itu urang fakir tu, tidak mencukupi separuh belanjanya. Misal, wayah ini umpama pengeluaran hidup 100.000 sehari, misal. Nah, adapun urang fakir ini, inya separuh belanjanya aja kada mayu, kulihan 10.000 sehari, 20.000, 30.000, kurang daripada 50 persen. 45.000 misalnya. Nah, maka urang itu dipadahakanlah urang nang pakir ngarannya. Maka urang inilah nang paling berhak menerima zakat. Ya kah? Nah, jadi nang pertama pakir, pakir itu tidak mencukupi separuh belanjanya. 50% ja kada sampai, umpama 100.000 tu inya dapat 45.000 dapat, sisanya tahutang tu. Nah, kemudian yang kedua miskin. Miskin ini terbaik pada pakir. Yaitu arti miskin ialah orang yang ada mempunyai harta. Ada ja bisi harta, atau perusahaan ada ja beisi gawian, tetapi tidak mencukupi belanjanya, hanya lebih separuh dari keperluannya. Umpama inya membutuhakan sehari 100.000, kurang pada 100.000, no, miskin ngarannya. Misalnya 60.000 dapat, 70.000, 80 atau 99.000 kah. Nah, itu dipadahakan urang miskin jua ngarannya. Atau dapat 100.000 jua. Jaka bahasa urang wayah ini, sehari habis sehari, nah itu miskin tuh. Jadi banyak aja wadah kita ini nang kaitu. Kada usah ka jauh-jauh menimbai. Nang sehari habis sehari itu miskin sudah. Inya umpama membutuhakan hidup sehari 100.000, dapat 100.000, habis kada? Habis, itu miskin sudah. Itu sudah berhak inya tadi menerima zakat. Sebab amun pas-pasan nih ngalih jua. Kalau pina ada sesuatu keperluan nang mendadak, ban kah buntus, maka wahini 50.000 ya kalo menambal ban. Nah, kemana mencari duitnya? Bisa tahutang tuh, bisa tahutang. Nah, ya kah? Nah, jadi urang nang miskin itu inya ada ja bisi gawian, ada ja bisi harta, tapi hidupnya pas-pasan. Ibarat 100 dapat jua 90.000 kah, 100.000 kah, tu urang nang miskin ngarannya. Tapi ada jua anu sidin tu ja kada tapi begawi kada ja. Miskin lah sidin ja, kada tapi begawi, kada tapi beusaha. Tapi anu banyak bisi mobil sewaan 10 buah, toko 25 buah, ya kalo. Nah, itu kada miskin nang itu. Ii, sewaan rumah misalnya banyak. Walaupun sidin pengangguran jua, nah itu tetap dipadahakan urang sugih jua. Ya kah, walaupun urangnya pengangguran tapi banyak nang diputuki saban bulan, itu kada miskin ngarannya. Ada jua nang di zaman kita bahari ya kalo, nang tahun 80 90-an tuh. Nya ada jua urang ni bahanu penampilannya aja harat. Baju lepes, salawar lepes bahari ya kalo. Pending downhill kaya, ya kalo, ingat kah masih? No, tapi urangnya pengangguran. Tetap ai kada beduit jua. Pina kandal ha epok. Sakalinya isinya surat kabar ya kalo. Nah, jadi bila ada kakawanan kita nang di langgar sini ja nah, kita itihi inya begawi pas-pasan, bahanu begawi, bahanu kada. Ya kah? Imbah itu pulang urangnya penyembahyang aja, penuntut ilmu aja, weh, bayari ya zakat kada apa-apa nintu. Nah, adapun urang nang labihan tu misalnya kaya ini, keperluannya 100.000 sehari. Sekalinya nya dapat sehari 150, berarti 50 kawa ditabung ya kalo. Isuknya begawi pulang, dapat pulang 125, ditabung 25.000. Isuk begawi dapat pulang 200.000, ditabung 100.000. Nah, berarti itu urang sugih ngarannya. Kalau hidup pas-pasan, sehari habis sehari, itu miskin ngarannya. Nah, banyak aja kita kakawanan di sini nang pina galabak gelubuk mencari duit ya kalo. Urangnya pina penyembahyang aja ya bari ijinya. Nah, itu. Nah, dua sudahlah. Yang ketiga yang berhak menerima zakat yaitu yang mengurusi zakat, yaitu amil, yaitu orang yang ditentukan untuk mengumpulkan zakat dan membagikannya kepada mustahik daripada pengurusnya dan segala pegawainya. Nah, jadi amil itu yang ditunjuk resmi oleh pemerintah, amil ngarannya. Adapun yang di masigit-masigit, nang di musala nang setahun sekali, itu disebut pembantu amil. Nah, pembantu ja ngarannya. Kalau amil yang resmi itu boleh inya maambil zakat walau inya sugih. Nang resmi dari pemerintah tuh boleh inya. Nah, sebab inya resmi dari pemerintah. Tapi kalau kita nang di langgar-langgar ini, kalau urang masugih kada boleh maambil. Kalau pang pian jadi panitia timbul maambil jua, urang sugih ja kada boleh maambil, kecuali urang tadi miskin jua. Nang panitia di langgar-langgar musala nih, begawi bahanu begawi, bahanu kada, kada jelas gawian. Anu, hidup sehari-hari cukup-cukup nang kaitu ja, ambil ha, kada apa-apa. Kada jadi masalah tuh. Nah, itu amil lah. Nah, jadi ada nang resmi, ada nang kada. Kemudian yang keempat, orang yang berhak menerima zakat, orang yang baru masuk Islam, padahal keyakinannya masih lemah dalam agamanya. Nah, nya kan kebiasaan urang nang hanyar masuk Islam itu, itu inya dimusuhi oleh keluarganya kebanyakan, tapi ada jua nang kada, ada jua. Kebiasaan diboikot, ya kalo. Kebiasaan urang nang hanyar masuk Islam tu kada tapi diherani keluarganya, maka mereka itu berhak menerima zakat jua. Ya kah? Nah, urang nang hanyar masuk Islam tadi. Tapi kalau inya sudah puluhan tahun pang masuk Islam sudah, nah itu kada berhak lagi sudah. Kecuali inya tadi dalam kategori miskin tadi, hidup sehari habis sehari berusaha. Nah, itu, Bu, kada papa. Urang nang lawas masuk Islam tetap ai dibari, sebab inya miskin misalnya. Atau telah kuat hatinya, tetapi ia dipandang mulia pada kaumnya, maka ia diberi zakat supaya tertarik hati mereka mengikutinya. Atau inya nih asalnya lain urang Islam, masuk Islam, tapi di alam sebelah inya nih modelnya tuh kaya gurunya. Nah, paham ai pian lah. Modelnya urangnya nih hanyar masuk Islam, tapi urang nang mulia di antara kaumnya tuh. Nah, itu boleh jua kita bari. Nah, supaya nang lain taumpat jua. Oh, kaitu kah jua urang Islam masuk Islam. Istilahnya jaka kita ustadznya lah jaka kita ya kalo. Tapi lain urang Islam, gurunya. Nah, nintah. Nah, adapun urang nang masuk Islam pang, misalnya bos batu bara, sugih banar sidin, kada usah dibari. Itu cukup kita bari sesuatu nang sidin katuju ja, napa misalnya. Apa nang dikatujui sidin, nang itu ja kita hadiahakan. Nah, ya kah? Jelas aja kah? Kemudian lagi nang kelima, nang berhak menerima zakat, penebus hamba belian, budak. Nah, ini kadada lagi sudah di zaman kita nih ini. Kalau budak, banyak aja Abah Guru Juhdi nang kada tapi mendangar tuh. Kalau budak kadada lagi, kalau budak tuh banyak aja jar sidin. Yaitu hamba yang dijanjikan oleh tuannya, seperti katanya, "Kalau engkau dapat membayar kepadaku 1.000 rupiah dalam tempo 2 bulan, engkau merdeka." Ini tidak ada lagi di negeri kita, jar sidin. Ujar pengarang kitabnya nih. Nah, kada usah dibahas-bahas saya lagi ya, kalau kada ada lagi. Kemudian yang keenam yang berhak menerima zakat, Orang yang menanggung hutang, baik pun untuk keperluan sendiri yang bukan maksiat. Namunnya tahutangnya nang itu kalah bajudi, nah itu jangan di anu. Imbah tuntung basaung ayam misalnya kalah, itu kada usah dibari jakat nang itu. Sebabnya hasilnya hasil maksiat, gawian maksiat tu tiwas saya situ. Kalau inya keperluannya hagan makan, hagan minum, adanya tahutang bisi, nah itu berhak jua menerima zakat. Kemudian lagi, dan keperluan perbaikan masyarakat atau beulah jalan kah? Misalnya Arif, ya kalo, ayo jar sidin kita membujuri jalan. Sekalinya masyarakat, ayo ja bejanji, eh unda sejuta aja, unda 500.000 aja, unda sejuta. Sekali diangkut sidin tanahnya hanya kadada nang bayarnya, timbul sidin nang tahutang menanggung. Nah, maka sidin tadi berhak jua menerima zakat sekedar hutangnya tadi. Nah, sebab kada keperluan sidin, hagan urang umum. Atau hagan langgar misalnya. Nah, ya kah? Hagan agama nih. Ya kah? Misalnya kai jadi ketua ya kalo, sidin behutang keramik, behutang semen. Sekalinya urang kadada nang membantunya, maka itu wajib jua menerima zakat sekedar berapa hutang samin lawan keramik tadi. Nah, jadi berhak jua menerima zakat, tahutang untuk umum atau untuk agama. Maka ia diberi zakat sekadar menutupi hutangnya itu. Minum dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian lagi yang ketujuh, sabilillah. Nah, ini sabilillah. Yaitu orang yang turut peperangan melawan kafir untuk meninggikan agama Islam dan dia tidak mendapatkan gaji. Nah, jadi amunnya bubuhan tentara-tentara itu sudah bagaji, itu kada berhak lagi menerima zakat. Ini urang nang sukarelawan, nang di zaman kita bahari Belanda melawan Jepang, ya kalo. Nah, itu dapat tu zakat. Sebab sidin sukarelawan, kadada dapat gaji dari pemerintah. Tapi kalau sudah ada dapat gaji pemerintah, bubuhan nang tentara nih kadada berhak lagi menerima zakat. Sudah mah, sudah ada gaji, sudah. Atau pembagian harta yang didapat dari musuh. Misalnya perang ya kalo, kita nih lawan urang kafir, kai misalnya maju, ditembak, tahan sidin. Pokoknya kebal, no. Dar, tahan, ditahani sidin ya, sehingga tahambur urang kafir tadi. Lalu dilihati kai di kemah tadi tatinggal banyak ai. Ada duit, ada amas, ada permata, macam-macam. Lalu diambil kai, gasan kai ai sudah. Tapi kai tadi kada berhak lagi menerima zakat karena sudah dapat harta ghanimah ngarannya. Sudah dapat harta rampasan. Nah, tu. Ya kah? Nah, kemudian ni kias lah. Dan kata ulama, nah, bila kata ulama ni ngarannya kata ulama nang mutaakhirin, lain nang mazhab nang ampat tu lain, cuma ulama kita nang modern ini mengkiasakan nang termasuk fisabilillah tu apa? Termasuk di dalam sabilillah tiap-tiap orang yang mengerjakan untuk kepentingan agama, seperti membikin langgar. Nah, itu dapat tu. Seperti tempat sekolah agama, dapat jua zakat tu. Seperti membikin masjid, dapat jua. Cuma ini harus dulu nang di sekitar masjid, nang di sekitar langgar itu, Urang miskin dulu nang dapat. Habis dulu yakin nang di sekitar masigit tuh. Apabila sudah yakin dibagi urang miskin pakir tadi, hanyar sisanya julung ka masigit. Jangan langsung julung ka langgar ka masigit. Itu ngarannya urang miskin nang maulah masigit. Sebab hak inya nang dibariakan. Nah, jelaskah? Nah, jadi habisakan dulu. Habisakan dulu. Bismillah. Nah, dan penuntut ilmu. Nah, dapat tuh. Nang bubuhan nang jaka kita pondok-pondok pesantren. Nah, didata ya kalau siapa kekanakan-kekanakan di sini nang di sekolah pesantren itu berhak jua menerima zakatnya. Penuntut ilmu asa jangan inya anak bos batu bara aja ya kalau. Mun inya hidupnya normal ha nang kaya kita di sini. Nah, jadi para penuntut ilmu, urang nang sekolah-sekolah agama itu berhak jua menerima zakat. Tapi kita itihi dulu nang pina tanyaman urang mah bari sedikit. Bila kuitannya pina tasakit, inya sekolah pesantren, banyaki membari, urangnya tasakit misalnya. Jelaskah? Nah, didata siapa di sini nang sekolah-sekolah tuh. Termasuk tuh. Dan penyiar-penyiar agama dan lain-lainnya. Nah, termasuk ja ustad, dapat aja tuh. Kiai, guru-guru agama, apa tuh, guru-guru mengaji nang di TK-TK Al-Quran, nang di rumah-rumah. Nah, itu dapat jua kiasan ulama nang ini. Tapi amunnya gurunya sugih, kada usah jua. Misalnya di muka rumah sidin basusun mobil, Alphard ada, BMW ada, basusun di muka rumah guru tadi. Iih. Paling uyuh banar Fortuner misalnya, bak itu kada usah. Iih, sugih banar sidin nang ibaratnya sidin nang sederhana aja. Nang kaya urang itu hidup normal, nah itu berhak aja guru tadi mendapat menerima zakat. Ini ada dalilnya nah ya kah? Di dalam kitab Jawahirul Bukhari. Nah, kita bacakan ya kalo supaya urang tahu tuh. Nang ngaran sabilillah. Ahlu sabilillah, bermula ahlu sabilillah itu al-ghazatu, orang nang berperang. Al-mutatawwi'una, orang yang mampu mereka bil jihadi, dengan berjihad. Nah, ya kah? Wa in kanu agniya'a, sekalipun mereka urang sugih. Nah, jadi urang sugih itu tetap dapat apa, anu, berhak menerima zakat walaupun inya sugih. I'anatan, sebagai pertolongan, alal jihadi, atas apa, jihadnya. Nah, jadi urang sugih asal jangan tentara tadi begaji aja, kada apa-apa, dapat aja jua. Nah, kemudian lagi, wa yadkhulu, dan masuk, fi dzalika, pada yang demikian itu, thalabatul ilmi al-syar'i, yaitu penuntut ilmu agama. Nah, dapat jua tuh. Nah, jadi termasuk aja nang penuntut ilmu agama nang di sekolah di pondok, anu, para guru-guru. Nah, adapun guru-guru nang kiai tadi, apabila sidin sudah bagajih dari pemerintah, nah itu kada berhak jua lagi. Full sudah sidin dapat gaji sudah, ya kah? Nah, misalnya nang kaya guru kita nah, pian full berapa gaji pian tuh sebulan? Nah, ya kalau berarti sidin kada berhak lagi. Walaupun sidin guru agama jua, tapi 6 juta sebulan. Lain nang duduk di sini nih, nah ya kalau kada tahu, jadi sepembari urang jua, ada nang kada dibari urang. Nah, itu. Jadi apabila sudah ada dari pemerintah itu kada berhak lagi. Haus banar kenapa nah, apalagi bulan puasa lah. Bismillah. Bismillah. Teh es kaya lah, bah. Nah, jadi para ustadz tadilah, guru-guru tadi, apabila sidin sugih banar, ya kada usah cari nang lain ja. Atau guru-guru tadi sudah dapat gaji dari pemerintah, nah itu sidin kada berhak lagi menerima zakat. Tapi kalau masih guru-guru honor tuh berapa tuh guru? Nah, itu masih berhak ya kalo. Artinya mun 1.500.000 tuh dua laki bini kikira mayu lah? Kada mayu. Nah, mun guru-guru honor agama itu masih berhak lagi menerima zakat. Ya kah, munnya 6 juta kaya sidin ni, bah, kawa bebini dua sidin ni. Begaya. Iya, 6 juta sebulan sidin. Nah, tepacul-pacul dah kacamata ulun, bah. Kabul jua bisa tak. Begaya guru lah. Aduh, camuh jua nah. Dan nang terakhir nah, ibnu sabil, yaitu tiap-tiap orang nang pergi ke negeri zakat. Nah, dan di negeri itu kekurangan belanja, sekalipun ia orang kaya di negerinya, maka diberi ia sekadar hajatnya. Nah, jadi urang sugih, misalnya urang Samarinda ka Banjar, sakalinya sidin hilang ka dompet sidin, apa kartu ATM sidin hilang, kan sidin musafir nih. Maka urang nang musafir tadi berhak jua, walaupun sidin di Samarinda situ sugih, tapi kartu ATM hilang, duit hilang, maka berhak jua menerima zakat sekedar hajat sidin, sekira sidin kawa bulik ke Samarinda. Nah, maka delapan golongan inilah nang berhak menerima zakat. Ini ja nang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Insya Allah kita imbah buka pulang pengajian nang mana apa manarusakan kitab Safinatun Najah. Insya Allah kena imbah buka setengah bulan kah, tak? Imbah buka 10 hari kah? Nyaman ja ya kalo. Nah, jadi ulun atas nama pembaca, ulun banyak-banyak minta ridho, minta halal, mun ulun ada salah-salah di dalam pembacaan. Dan kepada panitia-panitia jua ya kalo, panitia langgar seperti ketua, bendahara, dan nang lain-lainnya, ya kah, ulun sebagai penyambung lidah banyak-banyak minta ampun, minta ridho kepada urang kampung jika ada salah. Adapun kehilapan nang ngaran manusia ini kaya itu pang sudah ya kalo. Nah, ini ja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.